מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף נ"ו עמוד א'. לאמיר אנהייבן דף נ"ה עמוד ב', גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, בשלושה פרקים בשנה היו כל משמרות שוות באימורי הרגלים ובחילוק לחם הפנים. די משנה זאגט אונז אז דריי מאל א יאר זענען אלע כהנים געווען די זעלבע ווען ס'איז געקומען צו אויסטיילן וואס מ'קען נעמען פון קרבנות, מיר זעען באלד וואס דאס מיינט, און אויך בחילוק לחם הפנים. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. ווי מ'האט שוין געשמועסט אויפן נעכטיגן שיעור, ווייסט מען דאך ס'איז געווען 24 משמרות כהונה. יעדע משמר האט געמאכט די עבודה איינמאל א וואך, איין וואך האבן זיי געמאכט די עבודה, און אזוי האבן זיך זיך געראוטעיטעד 24 משמרות, יעדע וואך קומט אריין א נייע משמר. יעצט קומט שלש רגלים, איז דא א משמר וואס איז בעצם דארטן, און ס'איז זייער ראוטע זייער turn יעצט צו מאכן עבודה. נאר וואס גאנץ כלל ישראל קומט יעצט עולה רגל זיין, און אלע כהנים זענען בעצם אין ארץ ישראל, אלע זענען דא אין ירושלים, און אלע זאגן מיר ווילן מאכן א עבודה. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, יעדער איינער האט א רעכט צו גיין מאכן א עבודה, אפילו ס'איז בעצם נישט זיין צייט, אפילו זיין משמר איז היינט נישט בעצם אויף duty לאמיר עס רופן, נאכאלץ מעג ער מאכן א עבודה, און ער באקומט אפילו א חלק אין די קרבנות. צו ס'איז די עורות, די skin פון די בהמות וואס מ'קען נעמען, צו חזה ושוק וואס מ'קען עסן, דאס הייסט זאכן וואס מ'קען ארויסנעמען פון די בהמות, זאכן וואס די כהנים באקומען, האבן זיי רעכט צו דעם אויך, און חוץ דעם אויך צו לחם הפנים, אז לחם הפנים באקומען זיי אויך. ווי מיר ווייס, אז די משמר וואס איז אריינגעקומען און די משמר וואס איז ארויסגעגאנגען, נארמאל האבן זיך געטיילט דעם לחם הפנים. דאס הייסט, זיי האבן באקומען א חלק, די אנדערע האבן באקומען א חלק, ווי מיר זעען די נעקסטע משנה. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, ווען ס'איז געקומען שלש רגלים, האט יעדער איינער געהאט א רעכט צו דעם, און יעדער איינער קען נעמען דערפון. און דאס זאגט די משנה, בשלושה פרקים בשנה, דריי מאל א יאר, היו כל משמרות שוות, זענען אלע געווען די זעלבע, באימורי הרגלים, מיר באלד זען וואס דאס מיינט, פאר דערווייל לאמיר דאס אויסטייטשן, חזה ושוק, די עורות, און ס'איז געווען אימורי הרגלים, דאס הייסט נאר קרבנות וואס האבן געהאט א שייכות צום רגל, ווי למשל, עולת ראיה, שלמי שמחה, שלמי חגיגה, קרבנות וואס האבן א שייכות צום רגל, האט יעדער איינער באקומען א חלק אין דעם, און אויך בחילוק לחם הפנים, כאטשיג וואס לחם הפנים האט בעצם נישט קיין האט נישט קיין connection צום רגל, נאר ס'איז א זאך וואס מ'האט געטון יעדע וואך, נאך אלץ יעדער איינער באקומען א שטיקל פון די לחם הפנים. לחם הפנים איז בעצם אביסל לייכטער צו פארשטיין, ווייל די לחם הפנים האט געהאט א ברכה אין זיך, אז אפילו מ'האט נאר געגעסן א משהו, איז מען גלייך געווארן זאט דערפון, און פאר דעם האב איך גארנישט צוגענומען פון דיך. אבער למשל די עורות, צו די חזה ושוק, אז איך האב עס גענומען, האט די משמר וואס איז בעצם היינט דארטן האט עס נישט באקומען. און נאך אלץ זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, זאכן וואס זענען געווען, וואס זענען געקומען לכבוד די רגל, האט יעדער איינער א חלק אין דעם. זאגט די משנה נאך א דין, בעצרת, אויף שבועות וואס פאלט אויף שבת, אומר לו, הילך מצה, הילך חמץ. איז דאך דא צוויי זאכן וואס מען דארף אויסטיילן דא. דא די לחם הפנים וואס מען טיילט אויס, ס'איז שבת, so דאס האב איך אויסגעטיילט יעדן שבת. און חוץ דעם איז אויך דא די שתי הלחם. שתי הלחם וואס איז געווען ספעציעל פאר שבועות, האבן דאך יעצט געזאגט וויבאלד ס'איז רגל, זענען דאך אלע כהנים דא, יעדע זאך וואס קומט לכבוד רגל האט יעדער איינער א חלק אין דעם. איז געב איך פאר יעדעם קודם צוויי שטיקלעך, איך געב אים אביסל לחם הפנים, און איך געב אים אביסל שתי הלחם. און איך מאך זיכער איך זאג אים, זאלסטו וויסן, דא האסטו א שטיקל לחם הפנים, דא האסטו א שטיקל פון די שתי הלחם. יעצט, די מפרשים זענען שוין מסביר וואס די הילך, איך זאג דיך, וואס דארף איך דיר זאגן? זאגן זיי אזוי, אז בעצם רעדט מען נישט דא האט מען געזאגט פאר יעדעם כהן דא האסטו דאס דא האסטו דאס. נאר וואס, היות ס'געווען 24 משמרות, איז געווען יעדע משמר געהאט א ראש המשמר, און ער האט עס אויסגעטיילט פאר זיינע עולים. און אויף דעם זאגט מען, דער וואס טיילט דא אויס דעם לחם הפנים, דער וואס טיילט דא אויס די שתי לחם, גייט צום ראש המשמר, און ער זאגט אים, הילך, דא האסטו צוויי, דא האסטו לחם הפנים, און דא האסטו אביסל פון די שתי לחם, מאך זיכער אז דו גייסט נישט אויסמישן. ווייל איך קען נישט זאגן פאר איין כהן, אה ווייסטו, איך דארף דיך געבן צוויי שטיקלעך, איך וועל דיר געבן צוויי מאל לחם הפנים, איך וועל דיר געבן צוויי מאל שתי הלחם. ווייל הלכה איז איך קען נישט אויסטוישן איינס לכבוד די אנדערע. דאס הייסט איך קען דיך נישט געבן, ווייסט וואס, איך וועל דיר געבן צוויי מאל לחם הפנים, און איך וועל דיר נישט געבן קיין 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 שתי הלחם. אדער פארקערט, איך וועל דיר געבן צוויי שתי הלחם, איך וועל דיר נישט געבן קיין לחם הפנים. דאס קען איך נישט טון. און פאר דעם זאג איך פאר'ן ראש המשמר, הילך דא האסטו לחם הפנים, דא האסטו שתי הלחם, מאך זיכער יעדער כהן וואס דו גייסט אים געבן, געב אים איינס פון דעם, און געב אים איינס פון דעם. און אויף דעם זאגט די משנה ווייטער, משמר שזמנו קבוע, די משמר אבער וואס איז זמנו קבוע, דאס הייסט בעצם איז היינט איז זיין turn, הוא מקריב תמידים, די קרבן תמיד וואס האט דאך נישט קיין שייכות צום רגל, דאס בלייבט ווייטער ביי די משמר וואס זיי דארפן מקריב זיין היינט די קרבנות, נדרים ונדבות, מענטשן וואס קומען עולה רגל זיין, און דורכן יאר האבן זיי געזאגט זיי גייען מקריב זיין נדרים, נדבות, נדרים איז הרי עלי, נדבות איז הרי זו, די קרבנות וואס זיי זענען יעצט מקריב, ווער איז דאס מקריב? ווער באקומט די אלע מתנות דערפון? דאס איז די משמר וואס בעצם איז היינט זיין turn. ושאר קרבנות ציבור, זעהן די גמרא וואס דאס מיינט, און מקריב את הכל, און מ'אויך זעהן די גמרא וואס דאס מיינט. איז על כל פנים זאגט מיר די משנה, זאלסטו וויסן, ס'קומט עולה רגל זיין, ס'קומט שלש רגלים, די דריי צייטן פונעם יאר, פסח, שבועות, סוכות, יעדע איינער האט דא א חלק אין עבודה, יעדע כהן וואס קומט ארויף, קען מאכן די עבודה, האט א חלק וואס מען געבט שפעטער צו די כהנים, אבער דאס איז אלעס נאר ווילאנג מען רעדט דא פון א קרבן וואס האט א שייכות צום רגל. יעדע זאך וואס האט נישט קיין שייכות צום רגל, דאס בלייבט ביי די משמר וואס איז היינט בעצם אויף duty. זאגט די הייליגע גמרא, אימורי הרגלים של גבוה נינהו, די גמרא פרעגט יעצט, די לשון המשנה איז געווען אימורי הרגלים, אונז האבן שוין אויסגעטייטשט וואס מיינט אימורים, חזה ושוק, צו עס איז געווען א חטאת, די פלייש פונעם חטאת, אז עס איז געווען א עולה, איז געווען די עורות פונעם עולה. אבער די גמרא האט פארשטאנען אימורים מיינט די אלע גלידער אינעווייניג, וואס נארמאל די אימורים גייען אויפן מזבח, און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דו זאגסט מען געבט עס צום כהן, קומט די רגל די כהן באקומט עס, ס'גייט אויפן מזבח, די חלב, די כליות, די אליה, דאס אלעס גייט אויפן מזבח, וואס דאס אלעס באקומט די כהן, ווייל דאס ליגט אינעווייניג אין אימורים, און דאס אלעס באקומט די כהן. אמר רב חסדא זאגט רב חסדא ניין, מה שאמרו, מה שאמור ברגלים, איך מיין נישט צו זאגן די אימורים, די גלידער פון אינעווייניג, וואס איז געזאגט געווארן מיין איך צו זאגן, די אלע הלכות וואס איז געזאגט געווארן ביי רגלים, ביי עולה דארף איך געבן די עורות, ווען ס'איז א חטאת דארף ער עסן די פלייש, ווען ס'איז א שלמים קען ער עסן די פלייש, אנדערע קרבנות עולות באקומט ער נאר די skin די עורות, דאס הייסט צו זאגן יעדע קרבן וואס איז געזאגט געווארן ביי זיין קרבן זיין הלכות, דאס געב איך פאר די כהנים, אבער ווילאנג ס'איז א שייכות צום רגל. תנו רבנן. זאגט די גמרא מנין שכל המשמרות שוות באימורי הרגלים. כ'וועל יעצט ברענגען א ברייתא די מקור, ווי ווייסט ער טאקע אז יעדע כהן וואס קומט זיך אן דא, היינט נישט זיין צייט משמר, זיין משמר איז שוין געווען אפאר וואכן צוריק, זיין משמר היינט האט נישט קיין duty, ווי ווייס איך אז אפילו אזוי אז די כהן קומט עולה רגל זיין, קען ער יעצט קומען מאכן די עבודה און ער באקומט א חלק דערפון, ווי זעה איך דאס? אויף דעם זאגט די גמרא תלמוד לומר, ובא בכל אוות נפשו ושרת. די פסוק רעדט דארטן, וכי יבא הלוי מאחד שעריך מכל ישראל אשר הוא גר שם, ובא בכל אוות נפשו אל המקום אשר יבחר ה'. די פסוק דארטן בעצם רעדט זיך פשוט פשט, די לוי מיינט מען נישט לוי מען רעדט דא פונעם כהן, מען זעט 24 פלעצער וואס לוי מיינט נישט לוי נאר ס'מיינט כהן, און ער קומט ארויף און גייט מקריב זיין זיין אייגענע קרבן, ער האט צוגעזאגט א קרבן, ער איז חייב צו ברענגען א קרבן, זאגט מיר די תורה, ושרת בשם ה' אלוקיו, ככל אחיו הלוויים העומדים שם לפני ה'. דער כהן, ווי לאנג דו ביסט מקריב דיין אייגענע קרבן, קענסטו אליינס מקריב זיין דיין קרבן, כאטשיג וואס היינט בעצם איז נישט דיין משמר דא, אבער דו ברענגסט דיין אייגענע קרבן, זאגט דיר די תורה ושרת מעגסט דו אליינס מאכן די עבודה, דו מעגסט מקריב זיין דיין אייגענע קרבן. און פון דא לערן איך יעצט ארויס, ובא בכל אוות נפשו ושרת. פשוט פשט, פון אויבן אויף פאר מ'וועט ווייטער גיין, מיינט די תורה מיר צו זאגן, אה דו ווילסט ארויף קומען, דו קומסט דא פאר באזוך, דו ווילסט דא קומען מקריב זיין קרבנות, אפילו ס'איז נישט דיין משמר, מעגסטו מיטמאכן, אפילו ס'איז נישט דיין קרבן. און אויף דעם וואלט איך יעצט טאקע געמיינט יכול אף בשאר ימות השנה כן, וואלט איך געמיינט א גאנץ יאר, יעדער כהן וואס קומט זיך אן דארטן, ער קומט פאר holiday קיין ירושלים, קען ער קומען אין בית המקדש זאגן, אה, איך בין א כהן, איך וויל מאכן די עבודה היינט. ס'איז דיין משמר? ניין ניין ניין, אבער איך בין דא, איך וויל מאכן די עבודה. וואלט איך געמיינט איך קען דאס מאכן. אויף דעם לייגט מיר די תורה צו און זאגט מיר די תורה תלמוד לומר, מאחד שעריך. מאחד, די מ' מיט די בית איז קען איך אויסטוישן, כאילו באחד שעריך, לא אמרתי אלא בשעה שכל ישראל נכנסים בשער אחד. ווען איז געזאגט געווארן אז דער כהן זאגט איך קען דא מאכן עבודה, און מען זאגט אים יא קום קום קענסט מאכן עבודה, דאס איז נאר אויף א צייט מאחד שעריך, ווען אלע קומען ארויף אין איין טויער, אלע קומען אריין קיין ירושלים, אלע קומען עולה רגל זיין, אויף אזא צייט, דעמאלטס איז ובא בכל אוות נפשו ושרת, קענסטו קומען קענסטו מאכן די עבודה. דאס איז אבער נאר בתנאי אז ס'איז יעצט טאקע די צייט פון מאחד שעריך. אינמיטן יאר, אז דו ביסט מחליט דו ווילסט קומען קיין ירושלים, און דו ווילסט קומען קיין דא מאכן די עבודה, זאג איך דיר ניין, אנטשולדיגט, אויב ס'איז דיין אייגענע קרבן, געזונטהייט קענסטו מאכן עבודה. אבער סתם וואס קומט דא מאכן א עבודה, ניין, ס'איז דא א משמר, קום צוריק ווען ס'איז דיין משמר, צוויי מאל א יאר, 24 משמרות הייסט צוויי מאל א יאר האסטו געהאט א chance, דעמאלס זאלסטו מאכן דיין עבודה, אבער סתם קומען דאס קענסטו נישט, ווילאנג ס'איז נישט דיין אייגענע קרבן. אבער פון צד מאחד שעריך, דעמאלס זאגט דיר די תורה זאלסטו וויסן, אפילו ס'איז נישט דיין משמר, אפילו היינט איז נישט דיין turn, געזונטהייט, ובא בכל אוות נפשו ושרת קענסט קומען דא קענסט מאכן די עבודה. געשטאנען די משנה איבער חילוק לחם הפנים, ווען ס'קומט צו לחם הפנים, קומט רגל, שלש רגלים, יעדער איינער האט א חלק אין די לחם הפנים, יעדער קען עס עסן, יעדער באקומט א חלק דערפון. אויף דעם זאגט די גמרא תנו רבנן, מנין שכל המשמרות שוות בחילוק לחם הפנים? ווי ווייס איך אז יעדער איינער ווען ס'קומט צו לחם הפנים האט יעדער איינער א חלק אין דעם? דאס הייסט אזוי, בשלמא, ווי די גמרא וועט אויך אויסשמועסן, בשלמא, ווען איך קען מאכן די עבודה, באקום איך אויך צו עסן פון דעם קרבן, באקום איך אויך די זאכן וואס באקומט די benefits פון דעם קרבן, דאס פארשטיי איך, ווייל א חלק פון די עבודה איז אויך באקומען שפעטער די אנדערע חלק וואס בלייבט נאכן שחיטה נאכן פארברענען אויפן מזבח. דאס איז זייער פשוט. אבער לחם הפנים האט דאך בכלל נישט קיין שייכות, קיינער האט נישט דא געמאכט קיין עבודה, די עבודה איז געמאכט געווארן א וואך צוריק ביי די משמר וואס איז שוין לאנג אהיים געגאנגען, זיי האבן עס ארויף געלייגט אויפן שולחן, זיי האבן געמאכט די גאנצע עבודה, so די די כהן וואס שטייט דא האט נישט געמאכט קיין עבודה דערצו, און נאך אלץ זאג איך ווייטער אז יעדער איינער באקומט עס, קיין עבודה האט ער נישט געמאכט, קיין שייכות צו רגל האט עס נישט, און פאר דעם פרעגט די גמרא, מנין שכל המשמרות שוות בחילוק לחם הפנים, ווי ווייס איך אז יעדער איינער באקומט א חלק אין די לחם הפנים? און אויף דעם ענטפערט די גמרא תלמוד לומר, זאגט מיר די תורה, חלק כחלק יאכלו. זאגט מיר די תורה, כחלק עבודה, כחלק אכילה. אזוי ווי דו פארשטייסט ביי די עבודה, קען ער יעצט קומען יום טוב און גיין מאכן די עבודה, אזוי אויכעט האט ער א חלק אין אכילה, ער מעג עסן אויכעט. יעצט אין מאי אכילה? יעצט די תורה זאגט מיר נישט פון וועלכע סארט אכילה מען רעדט דא. לאמיר דאס אויסשמועסן. אילימא קרבנות, ווילסטו מיר זאגן די תורה זאגט מיר, דו מעגסט קומען מאכן די עבודה, און חלק כחלק יאכלו דו מעגסט אויכעט עסן פון די קרבנות אויף וואס דו האסט געמאכט די עבודה אויף דעם. און אויף דעם זאגט די גמרא כ'דארף נישט האבן קיין פסוק, ווייל מהתם נפקא, לכהן המקריב אותה לא תהיה, די תורה זאגט מיר שוין, לכהן המקריב אותה לו תהיה, לערן איך ארויס פון דעם, אז יעדע קרבן וואס דו האסט געמאכט די עבודה, האסטו שפעטער די רעכט צו עסן דערפון, באקומסטו שפעטער די מתנות כהונה דערפון. so ווען די תורה קומט מיר יעצט זאגן, חלק כחלק יאכלו, וואס? אז איך מעג עסן פון די קרבנות איך האב געמאכט די עבודה אויף דעם? נו אוודאי, דאס ווייס איך. לכהן המקריב אותה לא יהיה. אלא לחם הפנים. נאר וואס, ווען די תורה זאגט מיר חלק כחלק יאכלו, זאגט מיר די תורה, לחם הפנים. הגם דו האסט נישט געמאכט קיין עבודה אויף דעם, דו האסט גארנישט געמאכט ווייל די משמר היוצא פון פאריגע וואך האט עס געמאכט, נאך אלץ חלק כחלק יאכלו. קענסטו גיין עסן דערפון. און פון דעם לערן איך ארויס יעצט. קומט יעצט דא שלש רגלים, קענסטו קומען עסן פונעם קרבן, קענסטו יעצט קומען עסן פון די לחם הפנים. אבער אויב אזוי וואלט איך יעצט געמיינט אז איך האב דא א רעכט צו מאכן עבודה, אז איך האב דא א רעכט צו עסן, יכול אף בחובות הבאות שלא מחמת הרגל ברגל. ווער זאגט מיך אבער, די משנה האט דאך באגרעניצט מיין עבודה, דאס איז נאר אויף עבודה אויף א זאך וואס האט א שייכות צום רגל. קרבן תמיד, אדער ווי די משנה ענדיגט צו, נדרים ונדבות, שאר קרבנות ציבור. מקריב איז א קול, דאס בלייבט אלעס ביי די משמר וואס איז זייער היינט זייער turn היינט. און אויב אזוי פרעג איך דיר איין מינוט, ווי זעסטו דא, ווי זעט מען דא צו מחלק זיין צווישן וועלכע קרבנות איך קען יא מאכן אן עבודה און וועלכע נישט? לכאו' וואס מען האט פריער געזאגט אז ער קען ארויף קומען מאכן די עבודה, ובא הלוי באחד שעריך, דאס הייסט איינמאל אז איך קום אן דארטן און ס'איז די צייט פון אחד שעריך, לכאו' קען איך טון וואס איך וויל. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין. זאגט מיר די תורה אין דעם זעלבן פסוק, זאלסטו וויסן, לבד מממכרות על האבות. מה מכרו האבות זה לזה, אני בשבתי ואתה בשבתך. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, דו האסט טאקע א חלק דו מעגסט עס עסן, און עסן רעד איך פון וואס? לחם הפנים. און ווען איז דאס די לחם הפנים וואס דו מעגסט עסן? אה, אין די פרשה וואס מען רעדט דארטן. וועלכע פרשה רעדט מען דארטן? באחד שעריך, מען רעדט פון רגל. איי וואלט איך יעצט געמיינט אז יעדע זאך מעג איך יעצט מקריב זיין, איך בין דא קען איך מאכן וואס איך וויל, נדרים, נדבות, תמידים, אלעס וואס האט נישט קיין שייכות צו רגל קען איך אויכעט מאכן. און אויף דעם ענדיגט דער פסוק צו און זאגט לבד מממכרות על האבות. ס'איז געווען דא עפעס א deal וואס די כהנים האבן געמאכט צווישן זיך, די אבות, דאס הייסט די ערשטע כהנים האבן געמאכט א deal צווישן זיך. אני בשבתי ואתה בשבתך, איך גיי נישט שטיין אויף דיין פיס און דו שטיי מיר נישט אויף מיין פיס. דאס הייסט, אונז האבן אזא זאך וואס הייסט א משמר, און ווען עס איז דא א משמר איז פשט דאס איז מיינס. אויף וואס איז עס מיינס? יעדע זאך וואס האט נישט צו מיטן רגל, און דאס איז געווען די אפמאך, יעדע זאך וואס האט נישט מיטן רגל, דאס גיי איך מאכן די עבודה, און דאס האסטו נישט קיין שום שייכות אין דעם, אפילו דו מעגסט דא זיין, אפילו דו מעגסט דא מאכן א עבודה, און דו מעגסט אבער מאכן א עבודה, דאס איז נאר פאר רגל קרבנות, זאכן וואס האט נישט מיט רגל, אני בשבתי ואתה בשבתך, ווי לערן איך דאס? לבד ממום קרב על האבות, דאס איז געווען די אפמאך וואס מען האט דא געמאכט, און פאר דעם קומט אויס, מעגסטו קומען מאכן א עבודה אויף רגלים? יא דו מעגסט. וועלכע עבודה? נאר א זאך וואס האט א שייכות צו שלש רגלים. יעדע זאך וואס האט נישט קיין שייכות צום רגל, לבד ממום קרב, דאס האט נישט קיין שייכות, דא שטייען מיר נישט איינער אויפן צווייטנס פיס. מעגסטו עסן לחם הפנים? יא, אויף שלש רגלים קען יעדער איינער עסן. א גאנץ יאר קען איך קומען מאכן עבודה? ניין. דיין אייגענע קרבן דאס מעגסטו מקריב זיין, אבער מער ווי דאס קענסטו נישט מקריב זיין. זאגט די גמרא ווייטער, בעצרת אומר לו הילך. האבן געזאגט אז בעצרת פאר מען געבט אויס האבן מיר געלערנט דעם פשט אז דער ראש המשמר פאר מען געבט עס אים זאגט מען אים הילך דאס הילך דאס מאך זיכער דו גייסט נישט אויסמישן אז יעדער באקומט איינס פון דעם און איינס פון דעם. און אויף דעם זאגט די גמרא, די גמרא גייט עס אביסל אויף א שמועס אויף א צווייטן וועג, מען וועט שפעטער צוריק קומען צו דעם. זאגט די גמרא אזוי, איתמר. אונז האבן געלערנט, א מענטש בויט די סוכה, מאכט ער די ברכה שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, ער פרייט זיך, אנגעקומען די מורא'דיגע מצוה פון בויען א סוכה, האט זיך געמאכט א סוכה, מאכט ער שהחיינו. למעשה די איד האט נישט געבויט קיין סוכה, אדער האט פארגעסן צו מאכן די ברכה שהחיינו, קומט יעצט אריין אין יום טוב, דארף ער מאכן א ברכה שהחיינו, און ער מאכט די ברכה בעצם אויף צוויי זאכן, סיי אויפן סוכה וואס איז דא, און סיי אויפן יום טוב די רגל, די זמן. און יעצט די שאלה איז אזוי, איתמר, דער מענטש האט נישט געמאכט קיין שהחיינו, און ער איז יעצט outstanding מיט א שהחיינו. פון די אנדערע זייט ער קומט זיך יעצט זיצן אין די סוכה, דארף ער מאכן נאך א ברכה, לישב בסוכה. די שאלה איז יעצט וואס מאך איך ערשט? מאך איך ערשט די שהחיינו, און שפעטער גיי איך מאכן לישב? אדער ניין ערשט קומט לישב, און שפעטער מאך איך שהחיינו? אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, איתמר. רב אמר סוכה ואחר כך זמן, רבה בר בר חנה אמר זמן ואחר כך סוכה. אונז האבן דא מחלוקת ווי אזוי דארף מען זיך פירן. רב זאגט, לישב בסוכה קומט ערשט און שפעטער קומט שהחיינו. מה שאין כן רבה בר בר חנה זאגט פארקערט, ערשט קומט שהחיינו און שפעטער קומט לישב בסוכה. און די גמרא איז מסביר יעדעם שיטה. רב אמר סוכה ואחר כך זמן. רב האט געלערנט, ערשט קומט סוכה און שפעטער קומט זמן. פארוואס? ווייל חיובא דיומא עדיף. די פרינציפ מיט וואס רב גייט איז, חיובא דיומא איז עדיף. דאס מיינט צו זאגן, היינט איז סוכות. לאמיר אביסל אריינטראכטן וואס איז די עיקר מצוה פון סוכה? אוודאי ישיבת סוכה. די ברכת שהחיינו איז נישט קיין ברכה וואס איך מאך לכבוד סוכות, עפעס א unique זאך פאר סוכות. און אוודאי מאך איך ווייל די זמן איז אנגעקומען. אבער איך מאך אויך שהחיינו, פסח, שבועות, סוכות, א נייע קלייד, דאס הייסט די ברכה שהחיינו איז נישט קיין unique זאך פאר סוכות. מה שאין כן די ברכה פון לישב בסוכה איז א unique זאך לכבוד סוכות. און פאר דעם זאגט דער רב, חיובא דיומא איז עדיף. אז איך האב א זאך וואס איז נאר דא געקומען פאר דעם טאג, דאס איז די חיוב היום, דאס איז די מצוות היום, עדיף איז דאס ערשט, און פאר דעם גיי איך זאגן ערשט די ברכה פון לישב בסוכה, און שפעטער גיי איך מאכן די ברכה פון שהחיינו. רבה בר בר חנה אמר, זמן ואחר כך סוכה, תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. רבה בר בר חנה זאגט ניין. ס'איז דא א כלל, תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. ווען א זאך איז וואס איך האב מער רעגולער, האב איך יעצט א שאלה זאל איך דא זאגן ערשט דאס, אדער זאל איך ערשט זאגן א צווייטע זאך? זאגט דער רבה בר בר חנה איך גיי מיטן כלל, תדיר ושאינו תדיר, איז תדיר קודם. און פארדעם זאלסטו ערשט גיין זאגן די ברכה פון שהחיינו, דאס איז אסאך מער תדיר, און שפעטער גייסטו זאגן די ברכה פון לישב בסוכה. רב פון אנדערע זאגט זייט זאגט ניין. תדיר איז נישט אזא שטארקע זאך. וואס איז מיר שטארק איז, וואס איז די חובת היום? וואס איז די מצוה פונעם טאג? אה, מצוה פונעם טאג איז לישב בסוכה, איז מאך דאס ערשט, שהחיינו איז מאכן שפעטער. רבה בר בר חנה זאגט ניין. תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם דאס איז די שטערקסטע זאך, און פארדעם קומט ערשט די ברכה שהחיינו, און שפעטער גייסטו מאכן די ברכה פון סוכה. זאגט די גמרא יעצט אזוי, לימא רב ורבה בר בר חנה בפלוגתא דבית שמאי ובית הלל קמיפלגי. וויל די גמרא זאגן, די מחלוקת וואס מיר האבן דא, איז תדיר יא א שטארקע זאך, איז תדיר נישט אזא שטארקע זאך? וויל די גמרא זאגן דאס איז די זעלבע מחלוקת וואס בית שמאי מיט בית הלל האבן שוין געהאט. דתנו רבנן, אונז האבן געהאט א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז אזוי, דברים שבין בית שמאי ובית הלל בסעודה, א באקאנטע איז דא אסאך משניות אויף דעם, און דא ברענגט ער די ברייתא אויך נאך א מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל ווען עס קומט צו די סעודה. בית שמאי אומרים, בית שמאי זאגן, מברך על היום ואחר כך מברך על היין, און בית הלל אומרים, מברך על היין ואחר כך מברך על היום. זאגט ער אזוי, אונז האבן דא א מחלוקת, וואס איז די סדר ווען ס'קומט שבת, שבת ביינאכט, מ'גייט דא מאכן קידוש, איך האב צוויי זאכן וואס איך דארף זאגן, איך דארף זאגן די ברכה פון קידוש, דאס הייסט אויף שבת צו מקדש זיין דעם שבת, און חוץ דעם דארף איך אויך גיין זאגן הגפן. איז די שאלה וואס קומט ערשט, קידוש קומט ערשט, אדער הגפן קומט ערשט? אויף דעם ברענגט די מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל. בית שמאי זאגט, קידוש קומט ערשט, דאס הייסט מקדש זיין דעם שבת דאס קומט ערשט, און שפעטער קומט די ברכה פון הגפן. און בית הלל זאגט פארקערט, ערשט קומט הגפן, און שפעטער קומט די חיוב פון קידוש. און די גמרא איז מסביר יעדעם איינעם, בית שמאי אומרים מברך על היום ואחר כך מברך על היין. פארוואס זאג איך אז וואס ערשט בין איך מקדש דעם טאג און שפעטער גיי איך מאכן הגפן, שהיום גורם ליין שיבוא. אז דו טראכסט אריין, ווער פירט דעם, ווער פירט אן די מערכה דא? ווער פירט בכלל איך זאל דא שטיין און גיין מאכן קידוש? דאס איז דאך די יום, די יום איז יעצט אנגעקומען, ס'איז געווארן שבת, און יעצט קען איך גיין מאכן קידוש, יעצט קען איך גיין נעמען א גלאז הגפן זאגן. און פאר דעם וואס איז דער וואס פירט אלעס? דאס איז די יום. אויב אזוי גיי איך ערשט מקדש זיין דעם יום, איך גיי זאגן די גאנצע נוסח אויף קידוש, און שפעטער גיי איך זאגן הגפן. און נאך א סיבה, וכבר קידוש היום ועדיין יין לא בא, אויך דו זעסט דאך, במציאות, דער טאג איז שוין אנגעקומען, דער זייגער ווייזט עס איז געווארן נאכט, איז שבת דא, און דו שטייסט נישט גלייך מיט א כוס דא, דאס הייסט שבת קומט אן either way, צו דו גייסט יא מאכן קידוש גייסט נישט מאכן קידוש, זע איך דאך דער שבת איז אסאך שטערקער. און פאר דעם זאגט בית שמאי, ערשט זאלסטו קומען דא מקדש זיין דעם יום, און שפעטער זאלסטו גיין מאכן קידוש, זאלסטו גיין זאגן הגפן. בית הלל אומרים, בית הלל זאגן ניין, מברך על היין, ערשט גייסטו מאכן א ברכה הגפן, ואחר כך מברך על היום, און שפעטער גייסטו מאכן א ברכה אויפן טאג. פארוואס? שהיין גורם לקידושא טעמא. ערשטנס, ווייל ווען דו וועסט גיין מאכן קידוש, דו וועסט גיין מקדש זיין דעם שבת, דו וועסט זאגן דעם נוסח אויף שבת, אז איך שטיי סתם אויפן גאס און איך האב נישט קיין וויין, קען איך עס גיין זאגן? ניין. דאס הייסט, איך האב שוין געזאגט ביים דאווענען האב איך שוין מקדש געווען דעם שבת. יעצט זאגן די נוסח הקידוש אן א וויין, אן א גלעזל דא קען איך נישט טון. אויב אזוי זע איך ווער פירט אן די גאנצע מערכה דא? דאס איז די וויין. און אויב אזוי מוז איך ערשט זאגן הגפן אויפן וויין, ווייל ער איז שטערקער דא, ער פירט די גאנצע זאך, און שפעטער גייסטו מקדש זיין דעם טאג. דבר אחר נאך א טעם, ברכת היין תדירה, וברכת היום אינה תדירה, תדיר ושאינו תדיר תדיר קודם. צווישן קידוש און הגפן, וואס איז מער תדיר? אוודאי די הגפן, תדיר ושאינו תדיר תדיר קודם. פאר דעם זאגט בית הלל, ערשט גייסטו מאכן הגפן, שפעטער גייסטו מקדש זיין דעם יום. און אויף דעם וויל די גמרא יעצט צוזאמשטעלן די מחלוקת צווישן רב מיט רבה בר בר חנה, און די מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל איז די זעלבע מחלוקת, מען קריגט זיך אויפן זעלבן point. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן אזוי, לימא רב דאמר כבית שמאי, לכאורה רב מיט בית שמאי, זיי קלאפן זייער גוט צוזאמען, פארוואס? לאמיר אנקוקן, רב האט דאך געזאגט אז איך גיי נישט זאגן אז תדיר ושאינו תדיר קודם, פאר דעם זאלסטו ערשט מאכן א ברכה שהחיינו, ניין תדיר איז נישט אזא שטארקע זאך, חובת היום איז מיר וויכטיגער, תדיר אה, שוואכע מעשות. לאמיר אנקוקן בית שמאי. בית שמאי זאגט אויכעט, גיי ערשט מקדש זיין דעם שבת און שפעטער הגפן. איי תדיר ושאינו תדיר? יא, תדיר איז נישט אזא שטארקע זאך. זע איך אז סיי רב און סיי בית שמאי לכאורה ביידע האבן געהאלטן, תדיר איז נישט אזא שטארקע זאך. און פארקערט אויכעט, ורבה בר בר חנה דאמר כבית הלל, רבה בר בר חנה לכאורה האט געהאלטן אזוי ווי בית הלל, אז זעסט דאך רבה בר בר חנה זאגט, גיי ערשט מאכן שהחיינו ווייל דאס איז תדיר, און די זעלבע זאך זעה איך אויך פון בית הלל, זיי זאגן גיי ערשט מאכן הגפן ווייל דאס איז תדיר. און אויב אזוי וויל די גמרא זאגן, די זעלבע מחלוקת וואס אונז האמער צווישן רב מיט רבה בר בר חנה, איז די זעלבע מחלוקת וואס בית שמאי מיט בית הלל האט געהאט. רב וועט האלטן אזוי ווי בית שמאי, תדיר נישט אזא שטארקע זאך, מה שאין כן רבה בר בר חנה וועט האלטן אזוי ווי בית הלל, יא, תדיר איז א גאר א שטארקע זאך. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין. זאגט די גמרא ניין, עס איז נישט קיין ראיה מען האלט אזוי. ער זאגט אזוי, אמר לך רב, רב זאגט, אנא דאמרי אפילו לבית הלל. איך קען דיך פארענטפערן איך קען גיין אפילו לפי בית הלל. דאס הייסט דו מיינסט בית הלל זאגט עפעס? איך קען דיך אויסטייטשן בית הלל'ס ווערטער אויף א אנדערע וועג. און ער טייטשט אויס אזוי. עד כאן לא קאמרי בית הלל התם, אלא שהיין גורם לקידוש שתאמר. טענה'ט ער אזוי. ביסט גערעכט טאקע אז בית הלל זאגט, תדיר ושאינו תדיר תדיר קודם. און פאר דעם זאגט ער גיי ערשט מאכן הגפן. איז אבער רב מסביר דו ווייסט פארוואס ער האלט אזוי, דאס איז נישט ווייל ער האלט תדיר איז אזא גרויסע שטארקע זאך. נארמאל תדיר איז ער מסכים צו מיר, נישט אזא נישט אזא שטארקע זאך. נאר וואס? דארטן, וויבאלד דער וויין איז דאך גורם זאל קענען זאגן קידוש, אנע די גלעזל וויין דא, קען איך נישט שטיין אויפן גאס זאגן די נוסח פון קידוש און מקדש זיין דעם יום. קומט דאך אויס דער וויין, ער פירט די גאנצע מערכה דא. חוץ דעם וואס ער פירט עס, האט ער אויך א דין אין זיך אז תדיר ושאינו תדיר תדיר קודם. קומט דאך אויס, ער האט צוויי plus points. ערשטנס, ער איז די גורם מ'זאל דא בכלל זאגן די נוסח פון קידוש. צווייטנס, ער איז תדיר. אויף דעם זאגט רב, פאר דעם זאגט בית הלל, אה איך האב צוויי זאכן צוזאמען, סיי יין איז גורם, און סיי תדיר, ווייסטו וואס, עסטו ערשט מאכן א ברכה אויף הגפן, אבער נישט ווייל תדיר איז אזוי שטארק, תדיר נישט אזוי שטארק, נאר וואס צוזאמען זענען זיי שטארק, און פאר דעם זאגט רב, איך וואלט אויך מסכים געווען צו בית הלל, אבער צו זאגן אז בית הלל האלט אייביג תדיר שטארק, ניין, לעולם קען ער האלטן ווי איך, אז חיובא דיומא איז עדיף. אבל הכא, און זאגט ער דא ווען ס'קומט צו סוכה, עט לכאורה בית הלל מסכים זיין צו מיך, פארוואס ווייל אי לאו זמן, מי לא אמרינן סוכה. ביי קידוש און מקדש זיין דעם טאג, ביי הגפן און מקדש זיין די טאג, זענען זיי connected איינס צום צווייטן. דער וויין איז גורם אז דורך דעם וואס איך קען יעצט זאגן הגפן קען איך אויך זאגן די נוסח פון קידוש. אה, ער איז א גורם און ער איז תדיר, אה, לייג אים ערשט. מה שאין כן ביי סוכה, די שהחיינו מיט די מיט די לישב בסוכה זענען נישט connected, איך קען זאגן שהחיינו אליינס, און איך קען זאגן לישב בסוכה אליינס. ער איז נישט גורם. ביסט גערעכט טאקע אז שהחיינו איז מער תדיר, אבער תדיר איז נישט א גענוג שטארקע זאך. מיט א צווייטע זאך איז ער גענוג שטארק, ווי בית הלל געטראפן צוויי זאכן דארט ווען עס קומט צו קידוש, אבער ביי סוכה האט ער נישט די צוויי זאכן. און פאר דעם טענה'ט רב, בית הלל העט מסכים זיין צו מיך, אז ערשט זאג איך לישב בסוכה, און שפעטער גיי איך זאגן שהחיינו. און פאר דעם צו זאגן אז איך גיי נאר ווי בית שמאי און נישט ווי בית הלל, זאגט רב ניין, איך קען זיך פונקט אזוי אן עצה געבן מיט בית הלל אויכעט. ורבה בר בר חנה אמר לך, רבה בר בר חנה זאגט די זעלבע זאך און פונקט פארקערט, און ער זאגט אנא דאמרי אפילו לבית שמאי. דו האסט געמיינט, זאגט רבה בר בר חנה, אז איך קלאפ נאר צוזאמען מיט בית הלל, אז מיר ביידע האלטן אז תדיר איז די שטערקסטע זאך וואס זאל נאר זיין, און בית שמאי וועט נישט מסכים זיין? זאגט ער ניין, אנא דאמרי אפילו לבית שמאי, איך קען אויך גיין לפי בית שמאי, עד כאן לא אמרי בית שמאי התם, אלא שהיום גורם ליין שיבוא. זאגט ער דו ווייסט דארטן פארוואס בית שמאי זאגט מען זאל ערשט זאגן די קידוש היום און שפעטער הגפן, זאג איך דיר ווייל שהיום גורם ליין שיבוא, די יום איז א שטארקע זאך, ווייל ווען נישט אז זאל זיין היינט שבת, שטיי איך דא בכלל נישט מיט א גלאז וויין דא אין די האנט, דאס הייסט די יום ער פירט דא די גאנצע מערכה, אז ער פירט דא די גאנצע מערכה, plus. דאס הייסט, שהיום גורם ליין שיבוא, וויבאלד די יום איז די גורם פאר יין שיבוא, וועגן דעם זאג איך דיר, אה, ווייסטו וואס, לאמיר ערשט מאכן קידוש אויפן טאג, און שפעטער גיין מאכן הגפן. איי תדיר ושאינו תדיר? יא, עס מאכט נישט אויס, ווייל ער איז דאך דארטן, ער איז גורם, די יום איז גורם ליין שיבוא. און כבר קידוש היום ועדיין לא בא יום, ועדיין יין לא בא, דאס הייסט ווייטער האט די צוויי סיבות, פאר דעם זאגט מען בית שמאי, okay, אין אזא פאל, דא בין איך מסכים, גיי ערשט מאכן די קידוש היום, ווייל ער פירט דא די גאנצע מערכה, ער איז שטערקער, ער איז דער וואס האט אנגעפירט מען זאל בכלל מאכן קידוש, און פאר דעם זאגט בית שמאי דארטן, גיי מאכן דעם טאג, ער איז עדיף, און ער איז שטערקער טאקע ווי תדיר, ווייל דארטן האט ער צוויי סיבות, ערשטנס, די יין איז גורם, די יום איז גורם פאר די יין שיבוא, און אויך כבר קידוש היום ועדיין ליין לא בא. אבל הכא, אבער דא ווען ס'קומט צו סוכות, צו איך זאג ערשט שהחיינו און שפעטער לישב, אי לאו סוכה מי לא אמרינן זמן. ווייטער דא זענען זיי עפעס connected איינס צום צווייטן? דאס מיינט צו זאגן, נארמאל אוודאי גיי איך ביי תדיר ושאינו תדיר תדיר קודם. נאר ביי ווען ס'איז געווען ביי קידוש האט בית שמאי געהאלטן דארטן זיי זענען connected, ווייל די יום איז גורם ליין שיבוא, זענען זיי connected, מוז איך אוועק לייגן פאר א מינוט דעם תדיר. אבער יעדע פאל וואס זענען נישט connected איינס צום צווייטן, ווי למשל שהחיינו מיט לישב, וואס זיי האבן נישט קיין שייכות איינער צום צווייטן, אויב אזוי איז נישט דא, איז אוודאי וועט ער אויכעט מסכים זיין. וועלכע זאל איך זאגן ערשט? וועט ער זאגן בית שמאי וועט אויך האלטן פון תדיר ושאינו תדיר איז תדיר קודם. און פאר דעם זאגט די גמרא. זאגט רבה בר בר חנה, איך קען זיך אן עצה געבן אויך ווי בית שמאי, ס'מוז נישט זיין אז איך קען נאר זיין ווי בית הלל. און בית שמאי וועט מסכים זיין צו מיך ווען ס'קומט צו סוכה אז מ'זאגט תדיר ושאינו תדיר קודם, ווייל זיי זענען נישט connected, ס'נישט איינס וואס ברענגט דעם צווייטן. און פאר דעם זאגט די גמרא, איך מוז נישט זאגן ווי רב האלט ווי בית שמאי, און איך מוז נישט זאגן אז רבה בר בר חנה האלט דווקא ווי בית הלל. יעצט לאמיר דאס צוריק נעמען צו אונזערע גמרא. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אונז האבן יעצט געהאט שיטת רב. שיטת רב איז געווען, ערשט גיי איך זאגן, לאמיר עס אנקוקן נאכאמאל, ערשט גיי איך זאגן לישב בסוכה, ווייל מצוות היום איז עדיפא, און שפעטער גיי איך זאגן שהחיינו וקיימנו. דאס הייסט מצוות היום דאס איז די חשוב'סטע זאך, דאס איז די שטערקסטע זאך, און שפעטער גיי איך זאגן שהחיינו וואס איך זאג א גאנצע צייט אויכעט. איז לאמיר אנקוקן אונזערע משנה. תנן. אונזער משנה האט אונז געזאגט, בעצרת ווען שבועות פאלט אויף שבת, אומר לו הילך מצה, הילך חמץ. זאגט מען צו אים, דא האסטו מצה, דא האסטו חמץ, מאך זיכער דו מאכסט נישט קיין טעות דא. יעצט לאמיר דא אריינטראכטן, וואס מיינט מצה? לחם הפנים, ס'איז נישט געווען קיין חמץ. וואס מיינט חמץ? שתי הלחם וואס זיי זענען געווען געמאכט פון חמץ. און אויף דעם פרעגט די גמרא, והא הכא דחמץ עיקר מצה טפל, דא געב איך אים צוויי זאכן, ס'איז שבועות היינט, וואס איז די עיקר אויף שבועות? שתי הלחם אדער לחם הפנים? אוודאי שתי הלחם. יעצט ווען איך רעד וואס זאג איך? דא האסטו, וקתני הילך מצה, דא האסטו לחם הפנים, והילך חמץ, און דא האסטו שתי הלחם. לכאו' וואלט איך געדארפט זאגן פארקערט, איך וואלט געדארפט זאגן, הילך חמץ, דא האסטו דיין שתי הלחם, והילך מצה, און דא האסטו דיין לחם הפנים. לפי רב וואס דו זאגסט מיר א כלל אז חיובא דיומא איז עדיף, דאס קומט אייביג ערשט, אויב אזוי ווען מען רעדט דא צום כהן דארף מען אים זאגן, דא האסטו דיין שתי הלחם ווייל דאס איז היינט די עיקר, דאס איז די מצוות היום, און דא האסטו לחם הפנים וואס דאס געבט מען א גאנצע יאר אויכעט. אבער איך זע פונקט פארקערט, מען זאגט הילך מצה, דא האסטו די לחם הפנים, והילך חמץ און דא האסטו די שתי הלחם. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן לכאו' תיובתא דרב, איז דאך רב אפגעפרעגט. אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר לך רב תנאי היא. זאלסטו וויסן, דער לשון וויאזוי מ'האט גערעדט דארטן איז בעצם א מחלוקת תנאים. דתניא הילך מצה הילך חמץ. אונז האבן געלערנט איינמאל אז הילך מצה הילך חמץ, דאס איז טאקע ווי אונז האבן עס געהאט, אבער אבא שאול אומר הילך חמץ און הילך מצה. מען זאגט אים טאקע יא, הילך חמץ און הילך מצה. און פאר דעם זאגט ער, ס'ווענדט זיך וועלכע גירסא דו גייסט. אונזער משנה האט טאקע געהאלטן אז ניין, ערשט זאג איך הילך חמץ און שפעטער מצה. פארקערט, הילך מצה און שפעטער הילך חמץ. אבער איך האלט אזוי ווי אבא שאול, וואס ער האט געזאגט ניין, די לשון איז געווען, דא האסטו חמץ, ווייל דאס איז עיקר היום. און דא האסטו מצה, דאס איז לחם הפנים, און פאר דעם מיך אפפרעגן, ס'איז א מחלוקת תנאים, דו האסט טאקע געטראפן איינער וואס האלט נישט ווי מיך, אבער איך האלט דער צווייטן וואס האלט יא ווי מיך, אבא שאול, און פאר דעם דאס איז נישט קיין קשיא, דאס איז נישט קיין תיובתא. זאגט די גמרא למעשה יעצט הלכה למעשה, דרש רב נחמן בר רב חסדא לא כדברי רב, ווען ער האט גע'פסק'נט האט ער גע'פסק'נט נישט אזוי ווי רב דאמר סוכה ואחר כך זמן, אז ערשט קומט סוכה און שפעטער קומט זמן, אלא ער האט גע'פסק'נט זמן ואחר כך סוכה, אזוי ווי רבה בר בר חנה האט געזאגט, ערשט קומט שהחיינו, און שפעטער גייט מען זאגן לישב בסוכה. רב ששת בריה דרב אידי אמר, פארקערט, סוכה ואחר כך זמן, ערשט קומט לישב בסוכה און שפעטער קומט זמן, אזוי ווי רב האט געזאגט, והלכתא די הלכה איז, סוכה ואחר כך זמן, ערשט זאג איך לישב בסוכה, און שפעטער גיי איך טאקע זאגן דעם זמן. ענדיגט די גמרא צו, משמר שזמנו קבוע ושאר קרבנות ציבור. די משנה האט אונז צוגעלייגט א דין צום סוף, אז מיר ווייסן דאך יעדער איינער איז דא עולה רגל, יעדער איינער האט א זכות צו גיין מאכן די עבודה, האט די משנה מיר געזאגט אבער, זאכן וואס האבן נישט קיין שייכות צום רגל, דאס מאכט די משמר וואס זיי זענען דארטן. און וואס קענען זיי ברענגען? האבן געזאגט נדרים ונדבות ושאר קרבנות ציבור. פרעגט די גמרא וועלכע שאר קרבנות ציבור? מ'האט שוין אלעס אויפגעציילט, לאתויי מאי? ענטפערט די גמרא לאתויי פר העלם דבר של ציבור ושעיר עבודת כוכבים. אויב ס'האט זיך געמאכט אז מ'דארף פונקט מקריב זיין א פר העלם דבר של ציבור, אדער א שעיר עבודת כוכבים, אויף דעם ווער גייט דאס מקריב זיין? זאגט די משנה זאלסטו וויסן דאס האט נישט קיין שייכות צום רגל, אויב אזוי גייט עס מקריב זיין די כהן אדער די משמר וואס זיי זענען דארט אין היינטיגע צייט וואס דאס איז זייער turn יעצט. ווייטער זאגט די משנה, והוא מקריב את הכל, וואס נאך וועסטו עס צולייגן? זאגט די גמרא לאתויי מאי? זאגט די גמרא לאתויי קיץ המזבח, אויב ס'האט זיך געמאכט קיץ המזבח, דאס הייסט דער מזבח איז געווארן ליידיג, מען ברענגט נישט קיין קרבנות, האט מען דאך ארויסגענומען דארטן, וואס מען האט אוועקגעלייגט שפעציעלע שעפעלעך וואס זיי האבן גענוצט ווען די מזבח איז ליידיג, איז ווער גייט דאס מקריב זיין? אויף דעם זאגט מיר די משנה ווייטער, נישט יעדע משמר וואס דרייט זיך דא, דאס איז נאר די משמר וואס זיי האבן די duty היינט, זיי זענען דא היינט ווייל היינט איז זייער turn, זיי זענען מקריב די סארטן קרבנות.